U deg Dles, tadukla tadelsant Amgud n Draɛ Lmizan thegga-d ass-agi timlilit tis 10 n warraz n Lwennas Meɛtub mgal tatut, u d arraz n tezrigt tis 10 yuɣal i yimusnawen di tutlayt n tmaziɣt, Ɛeccac Remḍan, Usalem Muḥend Waɛmer akked Linda Waḍḥ. Aḥulfu-inu, anect bɣuɣ iniɣ-d, d awalen s tutlayt i d-tesselmed yemma, tutlayt i ḥemmleɣ nezzeh. Ur zmireɣ ara ad d-ssenfaliɣ aḥulfu-inu ass-a. D acu kan, ɛelmeɣ s yiwet n taluft, ferḥeɣ imi ttilint temliliyin am ta, mgal tatut, xaṭer amar ad d-nini timlilit d tajmilt i Lwennas Meɛtub mgal tatut. Lwennas Meɛtub d amedyaz d ameqqran n tmurt n Leqbayel, d amedyaz d aɣelnaw, d amedyaz d agraɣlan, yettwassen deg waṭas n tmura n ddunit. Ass-a, ma tuɣal-as tejmilt i Meɛtub Lwennas, ilaq ad neḥsu akka belli d tutlayt n tmaziɣt, d idles n tmaziɣt, d amezruy n tmaziɣt i nebɣa ad nessiẓ ɣer zdat, i nebɣa ad nesnerni, i nebɣa ad s-nefk azal. Annect-a d ayen i yi-sferḥen. Si tama-nsen, imḍebbren n tdukla Amgud n Draɛ Lmizan akked tselwayt n lsas n Lwennas Meɛtub ferḥen nezzeh ɣef wamek i tɛedda tezrigt useggas. D arraz wis 10, mazal wis 11, mazal asirem-nneɣ ameqqran, ameqqran, ncallah, ad yili c'est un prix international. Ad yili comme les prix akka gata n ddunit akk, les prix imeqqranen, irazen imeqqranen n ddunit. Arraz Meɛtub Lwennas mgal tatut i txeddem, i tettarra tdukla tadelsant Amgud si 2007. Icebba Rebbi, c'est une occasion, yeɛni, anda tettemlal tasa d way turew, akken twalam s wallen-nwen, mlalen imeɣnasen, mlalen ineɣmasen, mlalen wikad iqeddcen di tsertit, mlalen tidikliwin. D lḥaǧa i yelhan aṭas, aṭas, axaṭer déjà mačči d lsas Meɛtub i t-ixedmen weḥd-s, lameɛna c'est une autre association en même temps di la région nniḍen deg tmurt n Leqbayel, dagi di Draɛ Lmizan. 10 iseggasen-agi i nxeddem yid-sen. Je crois que d lḥaǧa qu'on va au contraire encourager. Et ḍemɛeɣ ad ilint aussi tektiwin nniḍen ad d-yasen sɣur d'autres associations, et nous on est ouvert et on est prêt à collaborer avec eux.